Sebagian kaum muslimin ada yang tidak pernah mengangkat kedua tangan ketika hendak ruku'. Perbuatan tersebut tidak sesuai tuntunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang dilakukan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah membaca Al-Quran, beliau berhenti sejenak. Setelah itu beliau mengangkat kedua tangan seperti pada saat takbiratul ihram, lalu beliau bertakbir. Sebagian kaum muslimin ada yang tidak meletakkan kedua tangan di atas lutut. Misalnya di paha atau di betis. Menurut tuntunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seseorang yang salat meletakkan kedua tangan di lutut ketika ruku'. Dalam sebuah hadis disebutkan, Kana sallallahu alaihi wasallam yadau kaffaihi ala rukbatayhi. Beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meletakkan kedua telapak tangannya pada kedua lututnya. Merapatkan jari-jari kedua tangan. Ketika ruku', seharusnya jari-jari kedua tangan direnggangkan seakan-akan menggenggam lutut. Kana yufarriju baina asabi'ihi. Kana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi ka'annahu qabidun 'alaihima. Beliau menekankan kedua telapak tangan pada kedua lututnya, seakan-akan beliau menggenggam kedua lututnya. Punggung tidak lurus atau rata padahal mampu melakukannya. Kana idza raka'a basata dhahrahu wa sawwahu hatta law subba 'alaihi al-ma'u lastaqarra. Apabila Rasulullah ruku', beliau meluruskan dan meratakan punggungnya, hingga kalau ada air dituangkan di atas punggung beliau, air tersebut tidak bergerak. Mengarahkan pandangan mata ke arah kedua kaki atau sekitar kaki. Seharusnya orang yang sedang ruku' mengarahkan pandangan ke arah tempat sujud, bukan ke arah kedua kaki atau sekitar kaki. Ini berdasarkan hadis yang menyebutkan perintah mengarahkan pandangan ke lantai atau tempat sujud. Sebagian kaum muslimin ada yang mendongakkan atau menundukkan kepala ketika ruku'. Perbuatan tersebut tidak sesuai tuntunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis disebutkan, Kana la yasubbu ra'sahu wa la yakna. Membaca ayat-ayat Al-Quran sewaktu ruku' atau sujud. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang kita membaca ayat-ayat Al-Quran sewaktu ruku' dan sujud. Kana yanha an qira'atil Qur'ani fir ruku'i was sujudi. Beliau melarang orang yang salat membaca Al-Quran dalam ruku' dan sujud. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Ala wa inni nuhitu an aqra'al Qur'an raki'an aw sajidan. فأما الركوع فعظموا فيه الرب عز وجل وأما السجود فاجتهدوا فيه الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. Ketahuilah, sesungguhnya aku dilarang membaca Al-Quran dalam ruku' atau sujud. Dalam ruku' hendaklah kamu mengagungkan Allah, dan dalam sujud hendaklah kamu bersungguh-sungguh berdoa, karena doa kamu saat sujud hampir dapat dipastikan dikabulkan. Tidak tenang atau tumakninah dalam ruku'.
yaitu rukuk dengan cepat dan tergesa-gesa. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan rukuk dengan tenang dan menyuruh orang yang sholatnya salah berbuat demikian. رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا لا يتم ركوعه وينكر في سجوده وهو يصلي فقال لو مات هذه مات على غير ملة محمد ينكر صلاته كما ينكر الغراب الدم مثل الذي لا يتم ركوعه وينكر في سجوده مثل الجائع الذي يأكل التمرة والتمرتين لا يغنيان عنه شيئا. Beliau pernah melihat seseorang rukuk dengan tidak sempurna dan sujud seperti burung mematuk. Lalu bersabda, kalau orang ini mati dalam keadaan seperti itu, ia mati di luar agama Muhammad. Ia sujud seperti burung gagak mematuk makanan. Orang yang rukuk tidak sempurna dan sujud dengan cepat, seperti orang kelaparan memakan sebiji atau 2 biji kurma yang tidak mengenyangkannya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Qalu ya Rasulullah wa kaifa yasriqu min salatihi? Qala la yutimmu ruku'aha wa sujudaha. Pencuri yang paling jahat yaitu orang yang melakukan pencurian dalam salatnya. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, seperti apa mencuri dalam salat itu? Sabdanya, tidak sempurna dalam melakukan rukuk dan sujud. Kana yusalli falamaha bimu'akhkhari 'ainihi ila rajulin la yuqimu sulbahu fi ar-ruku'i was-sujud. Falamma insarafa qala ya ma'syaral muslimin innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi ar-ruku'i was-sujud. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat dan melirik orang yang tidak melakukan rukuk dan sujud dengan punggung yang lurus. Ketika selesai sholat, beliau bersabda, wahai kaum muslimin, sesungguhnya tidak sah sholat orang yang tidak meluruskan punggungnya ketika rukuk dan sujud. Kana sallallahu alaihi wasallam yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku' wa sujudahu wa jilsatahu baina as-sajdataini qariban min as-sawa'. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan rukuk, i'tidal, sujud, dan duduk di antara 2 sujud dengan tempo masing-masing hampir sama.